Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. January thla ni 21, 2025, cacawn nihnih ni ca i kan rel hngami Baibal. Hebru a ngan paruk a hme pahra in pakul tiang. Pathian cu miding lo a si lo, rian nan rak ṭuanmi le nan Khrihfa hawi nan rak bawmh tawn hna i atu zongah nan bawmh ko rih hna nak thawngin nan langhtermi amah nan dawtnak kha a philh lai lo. Nan i ruahchanmi cu a tlin nakhnga bawmh duhnak lungthin nan ngeih tawnmi kha a dongh tiangin ngei cio ko u ti kan in duh hna. Mithathu si awk kha kan in duh hna lo. Sihmanhsehlaw an zumhnak le an lungsaunak thawngin Pathian nih bia a kamhmi hna a hmumi hna bantuk si awk kha kan in duh hna. Pathian biakam a fekmi. Pathian nih Abraham bia a rak kamh ah khan aa kammi cu ka tuah hrimhrim lai tinak ah khan chiat a rak ser. Cun amah nakin a ngan deuhmi an um lo caah cu chiatsernak ah cun amah min kha a hman i, nangmah cu thluachuahnak kan pek lai i tefa tampi kan pek lai tiah bia kan kam, tiah a ti. Abraham cu a lung a sau i cucaah Pathian nih bia a kamhmi kha a hmuh khawh. Minung nih chiatsernak an tuah tikah minung nakin a ngan deuhmi min kha an hman i cu chiatsernak nih cun pakhat le pakhat bia an i alnak kha a chah tawn. Cu bantukin Pathian zong nih bia a kamhmi hna nih khan a biakam cu a let hrimhrim lai lo ti kha fiang tein hngal hna seh ti a duh caah a biakamnak cu chiatsernak in a fehter. Hi thil pahnih biakamnak le chiatsernak hna hi thlen khawh a si lomi thil an si i hi hna kong ah hin Pathian nih a lih a chim kho lo. Cucaah a sin i him tein a ummi kannih nih cun kan hmai i a kan chiahpiakmi ruahchannak kha ralṭha ngaingai in fek tein kan i tlaih. Hi ruahchannak hi kan nunnak caah a fekmi le a ṭhawngmi thir cangai bantuk a si. Vancung biakinn puanzar kha lonh in chungchin hmunthiang ah khan kan ruahchannak cu a lut. Cuka ah cun kanmah aiawh in Jesuh kha kan hlanah a rak lut cang i Melkhizedek tlangbawi sining in zungzal tlangbawi ngan ah a cang. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Marka a ngan pahnih, a hme 30 in 28 tiang. A biatlangpi Sabbath kong. Voikhat cu Jesuh le a zultu hna kha khual an tlawnnak ah Sabbath ni ah facang lo kha an tan pah hna. An kal pah ahcun a zultu hna nih khan favui kha an sih pah lengmang hna. Cucaah Farasi mi hna nih khan Jesuh cu an thawh i, Zohhmanh, na zultu hna nih Sabbath ni ah an tuahmi hi kan phung he aa ralchanhmi a si, an ti. Jesuh nih cun a leh hna i, David le a mi hna nih khan zeihmanh ei awk an ngei lo i an rawl a ṭam tikah khan zeidah an tuah ti kha nan rel bal lo maw? Abiathar tlangbawi a si lioah pei Pathian inn chungah khan a lut i Pathian hunhmi changreu a ei kha. Cu changreu cu tlangbawi dah ti lo nih cun ahohmanh nih ei phung a si ṭung lo. Cun pei a mi hna hmanh kha a pek ve hna kha, tiah a ti hna. Cun Jesuh nih cun, Sabbath cu minung caah pei ser a si cu, minung cu Sabbath caah cun ser an si ṭung lo. Cucaah Mi Fapa cu Sabbath bawi zong a si, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Midang rian tlak um maw vawlei ah zeizong te sertu duhdawtnak a zohkhenhnak thluachuah rel in thangṭhat. thangṭhat ning law Cung Chin Mang Bawi hi. Midang ca nung ti lo in Pathian rian lawng ṭuan in a rawk kho lo zungzal nunnak tuarnak ruangah ka ta a si amah ca lawng ka nung zungzal lai. Kei tlinnak ngei lo thurhnawmmi sual nih a ṭemṭawnmi fihnung hmanhseh Khrih thisen thiang ruangah thiantertu a ngeimi mi vanṭha. Midang ca nung ti lo in Pathian rian lawng ṭuan in a rawk kho lo zungzal nunnak tuarnak ruangah ka ta a si amah ca lawng ka nung zungzal lai. A hlei in zaangfahnak hmutu Khrih thihnak thawhṭhannak thuk sia hngalchinnak ding ca lam hruaitu Pathian ca lawng ah ka nung lai. Midang ca nung ti lo in Pathian rian lawng ṭuan in a rawk kho lo zungzal nunnak tuarnak ruangah ka ta a si amah ca lawng ka nung zungzal lai. An ka min in chim thiam si lo Pathian dawtnak zaangfahnak hi vawlei hmuh ning si lo tuarnak phen in zaangfahnak hmumi hna. Midang ca nung ti lo in Pathian rian lawng ṭuan in a rawk kho lo zungzal nunnak tuarnak ruangah ka ta a si amah ca lawng ka nung zungzal lai. Midang ca nung ti lo in Pathian rian lawng ṭuan in a rawk kho lo zungzal nunnak tuarnak ruangah ka ta a si amah ca lawng ka nung zungzal lai. Atu caan ahcun January thla ni 21, 2025, cacawn nihnih ni i kan relmi Baibal hna chungin thlarau tirawl kan i hrawmṭinak caan a si lai. Khrihfa kan nunnak ah dawtnak rian ṭha kan ṭuanmi a tampi ko lai. Kanmah pumpak zong harsa ngaiin kan um ko lioah kanmah nakin a harsa deuhmi, bawmhchanh a herhmi hna kha kan si khawh tawk tein kan bawmhchanh caan a um cio tawn. Sihmanhsehlaw a caancaan ahcun kan bawmhchanhmi lila nih kan dawtnak le an zawn kan ruahnak hna kha zei ah rel loin aa theihter lomi zong an um tawn ko lai. Cu chinchap ah ninghngal ngai le boṭheng ngai in kanmah lehlam ralchanh i a kan huatu, kan kong thang a kan chiattu zong an um men ko lai. Khi tikah minung kan si bangin dawtnak rianṭuan le miharsa misifak zohkhenhtu ngei lomi hna va bawmhchanh dingah kan tha a zor ṭheo tawn. Khi bantuk thil kan ton tikah kan ruah awk a simi cu Hebru a ngan paruk a hme pahra in pakul chungah kan hmuh bantukin Pathian cu zumh awk tlak a si i a biakam a let bal lo. Lungthin ṭha he rian ṭha kan ṭuanmi vialte hi Bawipa nih pakhat te hmanh a philh lo ti hi zumh ngam a hau. Minung mithmai ṭha hmuh duh ah rian ṭha ṭuan si loin minung nih kan hmuh khawh lomi vialte, minung nih a thli thup in kan tuahmi le kan lungchung ruahnak vialte a hmu dihtu Pathian kut chungah kan tuah kan ṭuanmi vialte kan pekchanh dih a si ahcun minung nih zei bantuk lunghrinhnak, namnehnak le zawmhtaih thlanglamhnak kan in zongah lungnuam loin kan um lai lo. Minung hna i conglawmh thangṭhatnak ah kan lung diriamnak si loin Bawipa sinin kan hmuhmi lunglawmh hnangamnak kan comi tu ah kan tha a nuam lai. Cun nihin thawngṭha bia kan relmi kan zoh tikah Bawipa Jesuh le a zultu Sabbath ni ah khual an tlawnnak le zultu hna nih an paw a ṭam caah mi lo chung favui kha an sih, an ei pahnak le cu kong ah Farasi mi hna nih Bawipa Jesuh kha biahalnak le sual an puhnak kong kan theih. Hi kong ah ruah ding phun hnih a um. A pakhatnak ah Bawipa Jesuh zultu hna nih an pawṭam an i tuar khawh lo caah le chuncaw an i phorh lo ruangah an kut an i sum kho lo i an hmaika i a ummi paoh kha an ei an din tikah Bawipa Jesuh a huatu le a ralchantu hna caah caanṭha i lak riangmang in Bawipa Jesuh tu kha biahalnak le mawhchiatnak a chuak. A pahnihnak ah phungbia a har tukmi le a zungzal zulh khawh awkah a har tukmi dun le dan i ser riangmang in mah nih zulh khawh huaha ṭung loin mi an sualnak va kawlnak caah phung a sermi Farasi mi hna lungput a si. Minung hmai lawngah ṭhatnak tuah aa zuammi, mi sualnak lawng a ngiami hna le thil sining le caan nih a pek ningin khua a ruat thiam lomi hna pawngkam um cu ṭihnung a si zia kha kan hmuh khawh. Catholic Moral Teaching timi ah zeidah kan hmuh ti a si ahcun extreme needs no law ti a si. Thihnak nunnak rika i kan um lio a yi paw caan ahcun upadi zulh a herh lo ti a si. Chim duhmi cu a caan le a hmun zoh thiam i khuasak, khuakhan lairel thiam zong hi a biapi tuk ve i zeizongte kan tuahsermi phung le lam, dun le dan hna hi minung kan ṭhatnak caah ser an si i minung caah harnak le ṭhathnemnak a hrawktu, minung caah ṭihnung ral a chuahpitu an si lo timi kong kha Baibal nih a kan cawnpiak. Marka a ngan pahnih a hme 30 in 28 chungah David le a mi hna nih khan zeihmanh ei awk an ngei lo i an rawl a ṭam tikah khan zeidah an tuah ti kha nan rel bal lo maw? Cu changreu cu tlangbawi dah ti lo nih cun ahohmanh nih ei phung a si ṭung lo. Cun pei a mi hna hmanh kha a pek ve hna kha, tiah a ti hna. Cun Jesuh nih cun, Sabbath cu minung caah pei ser a si cu. Minung cu Sabbath caah ser an si ṭung lo. Cucaah Mi Fapa cu Sabbath bawi zong a si, tiah a ti. Khrihfa kan nunnak ah kan nunzia a ṭhat lo ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih hi sualpuh le biahal a tong tawn maw? Asiloah Farasi mi bantukin kanmah nakin a ṭha a fim a thiam deuhmi hna an sualnak lawng kan kawl tawn maw? Thiang Thlarau nih lam kan hruai sehlaw nunzia a thiammi Khrihfa kan si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuah kan pe ko seh. Atu cu Lai Nunphung philh lo ding timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Lairam na daw maw? Atu caan ahcun Chin hruaitu hna keneh dawh timi cauk chungin Pu Thawng Za Khup kong kan rak ngainak caan a si lai. Pu Thawng Za Khup cu ramuk bawi Pu Do Tual le Pi Tei Za Kai nih 1907 March ni 15 ni ah Tidim peng Saizang khua ah an hrin. Mawleih Government Middle School in tang sarih a awng. Kawlca cu a thiam ngaingai. Cu hnu cun Tidim Government Anglo Vernacular Middle School ah saya JAT a ṭuan. A pa cu 1928 kum April thla chungah a thih caah a rian cun a chuak i a pa rian ramuk bawi cu a ṭuan colh. Saizang ramuk bawi rian a ṭuan lioah harsatnak le buaibainak phunzakip kha dingfel te le dai tein a chimrel. A ceihkhanpi khawh hna caah khuapi khuate ah a min a rak thang ngaingai. Japan ralpi a thawh lio Western Chin A Levy an tuah i Sakte Independent Army he a thli tein pehtlaihnak an ngei i Japan ralhrang cu an doh hna. 1949 September thla ah Manipur nitlaklei khua le ram vialte a zohkhenh dih hna. Western Chin Levy ah COA commander a ṭuan i Sakte Independent Army he Japan ral cu an do. Japan ral chungah khua le ram ṭha tein a kilven, a uk hna ruangah Mirang cozah nih ATM medal an pek. Pu Thawng Za Khup cu 1947 January ni 24 ni ah Falam Zipeng U Ting Mawng nih Shanram Pinlung ah Kawlram le tlangcung ummi vialte lungthin khat tein bia i ruahṭinak ngeih ding thawng a thanh bantukin Tidim peng aiawh in a va kal. Holhlettu ah Pu Vom Ku Hau, Pu Savut le Pu Ngun To, Pu Hlur Hmung i ralvengtu ah Pu Hrang Vum le Pu Sen Cong zong siseh an kal ve i 1947 February niruk ni ah Pinlung cu an phan. 1947 February ni kua ni ah ram hruaitu Buchok Aung San cu Pinlung a phan. A phanh zan ah Laimi aiawh in a rami pathum hna he cun i tonnak an ngei i biaruahṭinak an tuah. 1947 February ni 11 ni ah Kawl, Kachin, Shan le Chinmi palai pawl vialte cu i tonnak an ngei ṭhan. Kawlram chung um miphun vialte caah thantar tuah dingah lungtlinnak an ngei. Bucho Aung San nih Kawlram chung ummi miphun dihlak luatnak kan hmuh i Mirang sal kuttang in kan luat a si ahcun khua le ram ṭhanchonak ding le kan i uknak ningcang vialte fiang tein a chimh dih hna hnu ah hmailei kar kan hlannak ding kong zong a chimh chih dih hna. Mirang cozah aiawh in Mr. Bottomley zong a kai ve. 1947 February ni 12 ni ahcun Bucho Aung San le tlangcungmi aiawhtu palai hna nih lungthin khat in Kawlrampi luatnak lak dingah lungtlinnak minsen an thut. Cu ni cu Union Day tiah nihin ni tiangah kan hman i Kawlram tuanbia Special Day lakah a biapi cem a si. Kawlram chung um miphun zakip nih upat bikmi ni ah a cang i cozah zung vialte zong khar dih a si. 1980 in 1988 kum tiang kan ram cozah nih Union Flag donnak puai cu sunglawi ngai in an rak tuah. 1948 February thla Falam i Chin National Conference pi biachahnak bangin ramuk rian cu an hrawh dih i mizapi duhmi i thimnak phung kha a thar in an tuah. Cu caan thawk in an rian a dih cio ko nain Pu Thawng Za Khup cu miding mifel a si caah Number 10 Cycle Chairman ah mizapi nih an thim ṭhan i 1960 kum tiang khua le ram zohkhenh kilkawitu a rak si. Pu Thawng Za Khup cu Falam sizungpi ah 1966 May ni 18 ni ah a nupi a fale cu hi vawleicung ram in a kaltak hna. A thih lioah fapa pathum, fanu pathum a roh hna. A tangmi vawlei pum a ruak cu a chuahnak Saizang khua ah an vui. ṭha hrim ko kan Khrihfa phung kan lut lai thlalang. Kan chiatṭhat ah kan hlam zungzal ka phil kho lo kan nun thlalang. Ṭa ṭa far far bang kan len ṭi lai Lairam. Zeican tiang hen rung hun rih lai Ruangkip ramza lai hawi hna nih ram awng an ra thei ve hnga maw kan nun lai thlalang. Fur caan thlai rawl an vun hninghno zo lo riah le zu le sawng ah kha ka ngai. Zu dawn riah in cep kan tunnak le thlam pawng khong te kan ven tawnnak kha ka philh kho lo meifar van in zanṭim ah cep kan ven tawn kha kan nun iang ngei nan hlam ve maw kan lut lai thlalang. Kan chiatṭhat ah kan hlam zungzal kan phil kho lo kan nun thlalang. Ṭa ṭa far far bang kan len ṭinak Lairam. Zeican tiang hen rung hun rih lai Ruangkip ramza lai hawi hna nih hlam awk an ra thei ve hnga maw kan lut lai thlalang. Kum caan vun chuak hla te kan cawng khawmpi tuah in TV kan zoh tawn nak ram. An nuam ka ti mah le thlalang cio aho thlalang zei ram thlalang hmanh khi ta chun aw kan um lo mah le thlalang mah le zawn cio an tluk hrim lo iang an ngei ko kan lut lai thlalang. Kan chiatṭhat ah kan hlam zungzal ka phil kho lo kan nun thlalang. Ṭa ṭa far far bang kan len tawnnak Lairam. Zeican tiang hen rung rih lai Tluangkip ramza lai hawi hna nih hlam awk an ra thei ve hnga maw kan lut lai thlalang. Saint Agnes, Mithiang Agnes. Mithiang Saint Agnes cu Rom khuami nu a si. Kum 13 a si lio tein khua-uk bawi i fapa cu amah kha ṭhitumnak nawl a hal tikah amah nu nih a dang pakhat he biakamnak kan tuah cang caah ka si kho lai lo tiah a rak al. Khua-uk bawi fapa cu a thin a hung tuk i mah nu Agnes cu Khrihfa pakhat a si tiah khua-uk bawi sinah a report a chimh tikah mah nu i ngaknu thianghlim a sinak kha hrawhpiak siseh tiah nawl a rak chuah. Miṭhalo hna cu ngaknu no i a nu thianghlim sinak kha hrawhpiak dingin ningcang lam a phunphun in khua an khang nain Bawipa Pathian nih a zohkhenh in a kilven caah ahohmanh nih a nu thianghlim sinak kha an hrawhpiak kho lo. Biaceih bawi cu khi thil sican ning konglam kha a theih tikah mah nu kha meikhangh in thah siseh tiah biachahnak nawl a chuah. Mithattu ralkap hna cu mah nu kha mei lio meilai chungah an thlak ko nain mei cu mah nu kha a pelte hmanh hlio in a kangh lo. Agnes cu mei lio chungin zeizong vialte a tuah khotu maw Bawipa Pathian Biak upatnak kha a tlakmi Jesuh Khrih i Pa, keimah nu cu Bawipa i a chiahrumi khuakhannak in thianghlim tein na ka kilven ko. A zungzal in ka zumh i ka biakmi ka Bawipa kha atu ah kan hmuh cang. A zungzal ruahchannak he kan hngah. Ka ngaihlangmi ka Bawipa kha atu ah kan ngaih cang. Ka dawt tukmi ka Bawipa kha atu ah kan pom cang. Thlacam in a um. Zuk milem hna kha a biakmi hna le khi hna i an tlangbawi hna cu meiphu chung i thla a cam komi ngaknu no kha an hmuh tikah mah nu hi hnam ngei a si caah a luten in thah ding a si tiah an zapi i bawmh in an au i an hal cio tikah khuauk bawi cu annih an duhnak bangin luten in that u tiah biachah in nawl a pek hna. Khi ningin lily par nakin a rang a thianghlim deuhmi mithiang nu Agnes i thlarau cu Bawipa Jesuh i a nupi sinak co dingah hi vawlei in lehthah ṭhitumnak puai lei ah a kaltak cang. Atu cu kan fimthiam lawngah kan ṭhangcho lai timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Atu caan ahcun fimnak kong he pehtlai in kan rak ngainak caan a si lai. Nu hrin holh in cacawn hramdomhnak. Kan nu hrin holh, kan i fian ciami holh in cawnnak hram kan domh lawnglawng ah carel a thiam kan i olh deuh, kan i ranh deuh, kan hngalhmi kan chim kan rel khawh deuh caah kan cacawn hma a kal deuh. Kan sining, self-concept and identity zong kan i hliah deuh. Cu nih cun sianginn le mi sin kan tlunlen, kan chuahlaknak ah minauta lungput ngei lo dingin a kan bawmh. Holh dang Kawlram ahcun Kawl holh le Mirang holh hna cawn le thiam a hauh ve tikah cu holh dangdang zong thiam ding, cacawn hram zong a feh ding. Nuhrin holh in zeitindah cacawn hram kan i domh ne lai? Cacawnnak lei a theihngal nih ciammam tein dothlatnak an tuah. Mithmuh kuttongh ram tampi zongah hlawh a tlingmi cacawn ning a um ko. A fawinak in chim ahcun cacawn an i thawk in kum nga ruk tiang cu nuhrin holh bak in cachimh. Cu pah cun holh dang, ram pumpi huap holh, Kawlca le vawleicung huap hman khawh ding holh, Mirang ca tlawm tete a dotdot tein cawnpi vingmang ah hma a kal bik. Zeicahdah nuhrin holh in cacawn kan rak i domh ve lo? Miphun fa tete tampi an umnak ram ah ram khat holh khat hman dih ding timi ruahnak ruangah a si bik. Cucu an rak i palhmi a si diam. Kanmah holh tein cacawn kan i domh tikah holh dang thiamnak hlei i donh tluk a si. A thiam kan i olh deuh. Kanmah le kan miphun holh tein cacawn hram kan i domh tikah kan sinak kan i hngalh khawh deuh bantukin mi sinak zong kan i hrawm kho deuh lehlam. Cucaah nuhrin holh in cacawn hrambunhnak nih miphun sinak cio upat le limhang a ngeihter lehlam. Miphun karlak ah i ṭhennak si loin i remnak tu a chuahpi. Holh phun tampi a um zongah zei holh dah kan sianginn ah kan hman lai ti kha sianginn a umnak hmun ngaih in thim ding a si ko. Cunglei uktu cozah nih cu hmun ah cu holh hman ding khiah theng a hau lo. Kawlram pumpi cacawn remhnak bu kip fonh NNER nih cun holh thum kemh cacawnnak, nuhrin holh, Kawl holh, cun Mirang holh, trilingual education hman ah hlawh a tling bik lai a ti. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.